Aja khamathā pao, BJP wui manifesto china Manipur wui future chitheimihaira da Congress spokesperson I Hemochandra na phongshok haira. Kala kharar ngahong shimān mamānda khalei atam hili Kameng wui karamnaobingna Kameng kaphung chi shālāk kahai ngahong akha sāda semkhui haira. Aja ISTV Tangkhul ngazin pao Meisai nganā ngarumsa. Congress wui spokesperson kala Manipur Pradesh Congress Committee wui Vice President sāda khalei I Hemochandra na phenda BJP wui manifesto china state hiwui mibingwui future chitheimihaira da hānghaira. Congress Bhavan li paomeibingli khararchan kasā atamli ana phongshokta BJP na mibingli kapikta Citizenship Amendment Bill china mibingli sākaza maleimara da tuingashit sāra kahaina da hānga. Centre li leida khalei BJP kathānabingna North East State huptawui indigenous mibingli shimān ngasak khavai ngarānda lei kaji ngahārik eina theihaira da Hemochandra na ngarumsangda hāngluiya. Congress wui manifesto li reikasang khuirā khavai program tarākha zangda leikha BJP wui chili Congress wui eina ngateihāng eina leida lei da hānga. BJP wui election manifesto china North East State wui mibingli malung khavāt rāshok ngasak haira da ana ngarumsangda hāngluiya. Rākhara election hi Manipur kala North East State bingwui vang kathi kharing ngasāra kaji eina ngasoda AFSPA wui maramli Congress li maphenpamla BJP na repeal sākhavai kasāna phāmeira dala ana phongshok haira. State BJP kathānabing CAB li condemn sākida malung zangphalungra da ana ngarumsangda hāngluiya. Manipur wui socio-economic kala cultural identity chi ngākmi khavai CAB li clause sangmira da BJP spokesperson na matuishok kahai chi otsak eina masāshok kapai otna kala BJP na mibingli thānngui khavai sāda khaleina da Congress wui spokesperson china hāngluiya. Postmortem ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯃꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ꯫ ꯃꯣꯏꯅ Citizen Amendment Bill ꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ number one agenda push ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ vote ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯔꯛꯑꯕ, parliament ꯇ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗ parliament ꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒ BJP ꯒꯤ Chief Minister ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJP ꯒꯤ MLA ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯅ꯫ ꯉꯁꯤ BJP ꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ BJP ꯒꯤ MLA ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ BJP ꯒꯤ spokesperson ꯅ, BJP ꯒꯤ Chief Minister Shri ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗ clause ꯑꯃ insert ꯇꯧꯔꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠ ꯍꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯃꯁꯤꯗ clause ꯅꯨꯡ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ BJP ꯅ vote ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ day one ꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ bill ꯑꯁꯦ parliament ꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ North East ꯇ impose ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ North East ꯁꯤ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ, ꯄꯨꯛꯊꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ Citizenship Amendment Bill wui pass sākhavai ngarānmira da BJP wui manifesto li sangkahai chiwui maramli mibingwui alungli kaphaning ngateiteida phongshok ngarok haira. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯅꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯠꯅꯍꯟꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯚꯣꯠ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯖꯒꯅꯦꯕ꯫ Citizenship Amendment Bill ꯁꯦ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯧꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯀꯟꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯍꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯜꯁꯦ ꯆꯠꯅꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯤꯜꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯆꯠꯅꯗꯅꯕ, ꯆꯠꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯝꯂꯛꯀꯗꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ Manipur Democratic Alliance wui convener M Tombi na yaruili ngakaoda Citizenship Amendment Bill chiwui vang eina mibingna ning kakharik maleikhavai hānghaira. Bill chili Manipur wui indigenous mibingli ngākmikhavai provision ngarānmira da ana ngarumsangda hāngluiya. Tui hi Citizenship Amendment Bill chi implement sāmira da BJP wui manifesto li sangmi kahai chili phongkashokna. Shiv Sena office li paomibingli khararchan kasā atamli M Tombi na chitheimiluishitta NDA sorkarna bill chi North East wui mibingli integrity li khayākashi khaleiwui vang Rajya Sabha li makhuikashokna da hānga. ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯗ ꯆꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯆꯠꯅꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯠꯅꯗꯅꯅꯕ ꯂꯣ ꯑꯃ, ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯍꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯑꯦꯂꯥꯌꯟꯁꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯁꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟ ꯑꯦꯃꯦꯟꯃꯦꯟ ꯕꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯣꯟ ꯄꯣꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯑꯦꯂꯥꯌꯟꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Inner Manipur wui Parliamentary Constituency eina nganingkida khalei Congress wui candidate O Nabakishore na phongshokta BJP wui manifesto li Citizenship Amendment Bill implement sāmira da sangkahai chi North East mibingli ning sāzangngasak khavai kasā otsakna da hānghaira. Konthoujam li ISTV News li khararchan kasā atamli O Nabakishore na chitheimida mibingna panglāk eina khangararwui vang BJP na CAB chi Rajya Sabha li makhuikashokna da hānga. BJP na athumwui manifesto li CAB implement sāmira da sangkahai chi North East mibingli matheikhami otsak kaji eina ngasoda North East state wui mibing saikorali BJP na thanngui khavai sāda lei da hānga. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ culture, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ identity, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ future ꯉꯥꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯗꯤ BJP ꯗ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ vote ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ BJP ꯒꯤ manifesto ꯗ CAB ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ pass ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ BJP ꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ, North East ꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯦ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ minority ꯅꯤ, ꯑꯄꯤꯛꯄ group ꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ party ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Congress party ꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ culture ꯉꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ future ꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯦꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Lakshong Inner Manipur Parliamentary Constituency eina BJP candidate akha sāda nganingkida khalei Dr. RK Ranjan na CAB wui maramli awui kaphaning machitheimimara kha party wui shong eina phongshoknaora da hānghaira. Suspension of Operation wui azingli leida khalei underground rebel kaikhana BJP li vote 90% sangmi phalungra da mibingli khamachit otsak sāda khalei maramli NPP Manipur na Chief Electoral Officer Manipur li complaint thāsanghaira. New Lambulan li khalei NPP wui office li aya ngayā shong paomibingli khararchan kasā atamli NPP wui outer candidate Thangminlen Kipgen na chitheimida underground group bingna BJP wui vang vote sangmi phalungra da khamachit otsak sāda khalei khu chili party china vāyangsanghaira kala CEO Manipur li complaint file sāhaira da hānga. Ana chitheimiluishitta ECI na hiwui maramli pailāk eina makhuipaimara da hānga. Suspension of Operation li leida khalei underground rebel bing china BJP wui raimi thāda ot sāda lei dala ana phongshokhaira. Hitharan atam hili Kuki Inpi Manipur na BJP wui eina lupā lakh 50 khuishokhaira kaji pao social media wui eina party na theikakhui samphanghaira kaji eina ngasoda state government kala ECI na yangsangmida election hili mibingna kachichāwui ningkachāng kathāna chili vote sangmida free and fair eina khuikāngasak khavaila hānghaira. ECI ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ complain ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ target ꯇꯧꯕꯗꯤ BJP candidate ꯁꯧꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ꯫ Another ꯄꯥꯎꯅ WhatsApp ꯀꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤꯀꯣ, ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ BJP ꯗꯒꯤ 50 lakhs ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯡꯉꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ BJP ꯒꯤ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Ticket ꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ underground group ꯅ recommend ꯇꯧꯕ ticket ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯕ group ꯁꯤꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯕꯨ vote ꯊꯥꯗꯗ 90% BJP in favour ꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ punish ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯗꯥꯏꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯕꯔ ꯀꯥꯒꯖꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ complain ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ Chief Election Officer ꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯦ, photo ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ Election Commission ꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ free and fair ꯑꯣꯏꯅꯕ public ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ opinionꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ outfitꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ threat, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ warning ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ Manipurli khara ngahong thaklāk eina shimān mamānda khalei atam hili Kamengwui ruichumnaobingna Kameng kaphungli thingrong lingsangda shālāk kahai ngahong akha ngasā ngasak haira. Langol Reserve Forest wui jurisdiction azingli khalei Imphal West wui kaphungren chibing chi zingkum makuwui mangāli khangai ngasāhai kasāna kha ramnaobingna pheikar kakhui athishurda kaphungren chi shālāk kahaiya khara ngahong akha ngasā ngasak haira. Forest Department wui azingli ramnaobing china Joint Forest Management Committee semda thuikahai zingkum tharāwui alungli khokha sāda mathālāk eina yangsang kahaina da hānga. Ramnaobing china Forest Department li ngakaoda forest resource wui eina kankhana tarākha samphang ngasak khavai hānghaira. ꯂꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ area ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ JFMC ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯜ ꯐꯨꯅꯕ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ, ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯈꯣꯝꯃ ꯈꯣꯝꯃꯒ meeting ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯀꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯗ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎ ꯌꯣꯛꯆꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ Joint Forest Management ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒ Joint Forest Management Committee ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯡꯉꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Arui pao imraklik shin ka break huingumsa. Eastern Motors ꯀꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ digitize ꯑꯣꯏꯔꯕ Maruti Suzuki Arena showroom ꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ facilities ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ experience ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ Eastern Motors ꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ services ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ Eastern Motors ꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ, ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Break wui thili pao nganāngarum luishitsa. Independent candidate RK Kaikun na Khwairamband Ima Market wui apam kathumli yaorāda rākhara Lok Sabha poll wui vang campaign khuikahaira. Manipuri film khangareoli kazanga phaolāk kahaiya artist bingna ali ngasorāda campaign chi khuikā kahaina. Ana leingaphu chili rākazang ngashida Keithel Lairembi Kamyoli phukaphayā otsin singkaya. Paomeibingli khararchan kasā atamli ana phongshokta National Political Party bingna masārarki kaji ngashitmi phaphā kaji thāda ana tui ngashit masāphaphā marakha ana independent candidate sāda contest sālaga kapangkā kahai akha state hiwui alungli shokta khalei tuishotbing chili khipākhawui eina kathing maleila yangsangmi khavai sāra da hānghaira. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ regional partyꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ regional party ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ independent ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ issues ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯎꯖꯔꯒ, ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ developmentꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, even ꯑꯩꯈꯣꯏ border issues ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ manifestoꯗ ꯀꯩꯗ ꯄꯣꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯧ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯝꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯅ vote ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ Long live Manipur! Long live! Lumashanna kaji ningphaning eina candidate khipākhali vote masangmimara kaji kachihān leiya dala Kaikunna phongshok haira. Rākhara election hili mibingna pangshap kala pheisā heisang ngarokta leikha mibingna chikathā khalen chili matāzangmara kaji kachihān leiya da ana ngarumsangda hāngluiya. Political party ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ꯫ Even though they have huge money or power, but I believe my people, they are going to vote for me because ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ leaders ꯃꯌꯥꯝꯅ, party ꯃꯌꯥꯝ decide ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ Public ꯃꯌꯥꯝꯅ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ decide ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯃꯥꯡꯉꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ political leaders ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ support ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯝꯇꯪ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Outer Manipur Parliamentary Constituency wui inner candidate L Kaipuna phongshokta rākhara election hili mibingna kathāna makapangkhuiranglakha theithangmeilāk eina chukkhamaja darkar sāya da hānghaira. Mibingwui welfare wui vang yangsangmida khalei kathānabing chili kapangkā khavai ngarān phalungra da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯖꯋꯥꯍꯔꯂꯥꯜ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯆꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯊꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Imphal West Commando wui team akhana Nagampal Road li cordon and search operation khuikāhaira. Kapeo khavā chili identification document mathāda masing kasā mi 25li mathāmeida verify sākhavai City Police wui pāngli misanghaira. Election atamli maningkachāng otshot marāshok ngasak khavai ningkhashar pheikar khakhui akaya kasāda Indo-Myanmar tharilamli khalei Moreh Gate number 1 eina 2 shunghaira. Rida chishatmi kahai maleilākla kasuirak eina gate khani chi shungmi kahaiwui vang mi 11na maringkaphā 11 phongshok haira. District Magistrate Tengnoupal District R Rupachandran na chishatmi kahai athishurda April tarik 11 thang ngayā pung 9 katā atamli Indo-Myanmar border wui eina meter 500wui alungli khalei apambingli CrPC wui section 144 vaoshok akhai thili 43rd Assam Rifles na Indo-Myanmar border li khalei apambingli yangsangmida security pheikar ngaziplāk eina khuikāda khaleina da hānga. Hitharan atam hili gate chi kashuirak eina shungmi kahaiwui vang kasak 11 samphangda mibingna malung khavāt 11 phongshok ngarok haira. Ari arai shikachin otsak shimitmi khavai mangasāmla drive khuikāda khalei akaya kasāda apunba mayai kaba chingzak thingba lupna apam ngateiteidawui eina tukhui kahai lupā 50,000 shikha khami zamkhor kala ari arai 11 sāshimānmi haira. Secretary KH Chanu Leimatombi na phongshokta drive chi khuikā vāfura da hānga. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ, ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯠꯊꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯃꯥꯖꯕꯨ ꯐꯒꯠꯅꯅꯕ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ Rida Minister kala MP sākasā politician Holkhomang Haokip aja Mahabalili khalei awui shimli khaksui ngasāmhaida mawon sāthuihaira. A hi atam kasāngkha kazāt ngahāra kahaina da hānga. Chief Minister Nongthombam Biren, rida Chief Minister sākasā kala CLP kathāna sāda khalei Okram Ibobi, MPCC President Gaikhangam, Minister bing, MLA bing kala Kuki Inpi wui kathānabing, KSO kala khangatei Kuki Civil Society Organization kathānabingna khayākashi khami eina ngasoda kakhanang 11 phongshok ngarok haira. Holkhomang Haokip wui khanaowa ranyei chi Churachandpur li khalei Kinkin Village li khuikāra da hānga. Ana naomayara khani kala naongalāva kathumli nothāhaida mawon sāthui kahaina. Ajawui khamataiya pao hāngmiluishitli. BJP wui manifesto china Manipur wui future chitheimihaira da Congress spokesperson I Hemochandra na phongshok haira. Kala kharar ngahong shimān mamānda khalei atam hili Kamengwui ramnaobingna Kameng kaphung chi shālāk kahai ngahong akha sāda semkhui haira. Ajawui ISTV Tangkhul ngazin pao hina khangachang sāhaira, saikorali ringkaphā ngazin ngasāranu.